ac oedd y pethau oedden nhw'n cytuno am yn ei sens I pawb, ac oedd pawb yn siarad Cymraeg, ac oedd gen I fi lamp siap chwadan oedd bita cost, ac oedd y Viking, ac oedd o'n bita madarch lliwi ar enfys, ac oedd o eisiau ffeit a wedyn nes I ddeffro.